يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, para alim, para ulama, para sepuh, para bini sepuh, Bapak Ibu, para rawuh ingkang minulya, alhamdulillah, tsummal hamdulillah, tsummal hamdulillah. Sampai detik ini Allah Subhanahu wa taala masih memberi nyawa dalam tubuh kita, masih memberi kesempatan kepada kita untuk memperbaiki diri, menambah amal-amal soleh. Khususipun alhamdulillah masih berada di bulan Rajab. Mugi-mugi pikantuk berkah saking Allah bulan Rajab, bulan Sya'ban, dan mugi-mugi kula panjenengan sami dipanjangkan usianya hingga sampai bulan suci Ramadan nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat kanthi salam kaunjuk dumateng Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sami saged istiqomah konsisten nindakaken sunah-sunahipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan mugi-mugi benjang dateng hari kiamat kelak pikantuk syafaatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, dalam nyuwun pangapunten ingkang kathah, seharusnya itu hari Ahad yang lalu kula niku Sabtu dipun WA kalih Ustadz Agus niku supe mboten kula buka ketutup kalih WA kuwadah niku, nembe kula buka niku dinten Kemis. Terus Masya Allah, saking kathahipun WA dan kula niku supe nek jadwal saya. Terus mestinipun hari Ahad yang lalu sudah diingatkan hari Sabtu mboten kula buka niku saking kathahe masukipun grup dan juga WA niku Kamis baru kula buka. Terus niki kemudian Ustadz Agus nyuwun hari ini, kalau kemarin sudah diisi oleh beliau. Nggih menungso nggih ngaten niku, Anas niku panggoke sing salah nggih lali. Sing penting mboten lali bojo. Bapak Ibu ingkang badhe dalem kaji menika surat Asy-Syura ayat 19. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu may yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Allah itu latifun, maha lembut, bi ibadihi terhadap hamba-hambanya, yarzuqu memberi rezeki, man kepada siapa, yasha siapa saja yang dikehendaki oleh Allah, wahwa dan dia Allah al-qawiyyu yang maha kuat, al-azizu yang tiada tanding. Niki maknanipun dalem meskipun pendek. Terus yang pertama, Allah niku latif. Latif niku kan lembut niku kados dene ngaten jenengan biasanipun teng dalem ngaten niku kan nek jaman riyen duka nek sakniki nggih jaman riyen niku
Teng dalam jenengan nek istirahat niku tampa teng dipanen ten selambu mboten? Selambu, kelambu lho, salah kelambu. Nek zaman riyen kan tiang-tiang riyen niku kan enten kelambune nggih. Napa saking wesi. Niku wesi, terus ditutupi kelambu supados mboten dicokote nyamuk. Nah, semakin kecil lubangipun supados nyamuk mboten masuk niku namanya semakin lembut. Terus semakin kemudian nyamuk tidak bisa masuk itu semakin kecil semakin lembut. Nah, gambaran sederhananya latif kalau dimaknai secara fisik nggih kados ngaten niku. Tapi makna latif menurut Syekh Mutawalli Sya'rawi mboten kados ngaten niku. Makna latif menurut beliau ay rafiqun fi muamalatil ibad ya'fu anil katsir wa la yu'akhidu 'abdahu bi awwali jarimah. Ai artosipun maha lembut memperlakukan hambanya, memaafkan banyak kesalahan dan tidak menghukuminya secara langsung di awal pertama kali melakukan kesalahan. Terus makna latif itu memaafkan banyak sekali dan yang terpenting dipun garis bawahi Allah tidak langsung menghukum di awal pertama kali melakukan orang itu kesalahan. Maka pernah ning zamane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu enten tiang estri niku nyolong. Nah pas nyolong niku ngaku kalih Umar bin Khattab nek nembe sepindah nyolong baru sekali dia mencuri. Nah rata-rata nggih ngaten nggih wong nek kecekel kan ditakoki ngene. Saya baru sekali ini kok melakukan. Kan rata-rata ngaten. Terus si Umar kadzab tibliduk kowe. Allah itu pertama kali hambanya melakukan kesalahan niku ditutupi tidak langsung dihukum. Malah nek tak pikir-pikir iya kadang wong konangan iki wis ping pindho ping telu lagi ngoten. Ping pisan niku kadang-kadang niku mboten konangan. Ditutupi supaya napa? Gelem tobat. Wong asline wong niku nggih ngerti sing dilakoni niku salah. Jadi lembute Gusti Allah niku subhanallah. Terus Allah niku sampai menutupi kesalahan pertama kali yang tidak langsung dibalas. Itu tidak langsung dibalas. Umpama niku lho. Sekali kita melakukan kesalahan langsung dibalas oleh Allah. Dah neo Pak, subhanallah. Makanya Allah tuh. Dan ini kan hampir mirip dengan sifat Allah yang pernah dalam sampai akan niku Al-Halim. Al-Halim niku Allah Maha Pengasih Halim niku lembut saestu. Niku menutupi kesalahan-kesalahan hambanya, ditunda-tunda untuk tidak dihukum, banyak sekali ditutupi supaya hambanya ini mau bertaubat kepada Allah. Itu sifat Al-Halim juga. Jadi gandengannya sifat Latif. Kalau Latif itu Allah tidak langsung menghukumi di awal, bahkan halimnya Allah niku ditutupi kathah malah nyon sewu. Kenapa kok Nabi sampai mengatakan semua umatku diampuni kecuali orang-orang mujahirin, orang yang melakukan kemaksiatannya terang-terangan, bangga dengan kemaksiatannya. Karena Allah aslinya nutupi, kok dia kok malah tambah diumbar. Pangapunten nggih. Niki makanya ada korelasi antara sifat Allah Latif dengan sifat Halim. Sik nomor kalih Latif di sini kita lihat yarzuqu mayyasha.
Allah memberi rezeki sakarepe Gusti Allah. Niki dalem maknanipun nek menurut Al Ustadz Ad-Duktur Fadil As-Samarai, seorang ahli bahasa dari Irak. Niku nek dia mengatakan begini. Satu, sing dimaksud sakarepe Gusti Allah niku la yus'ala amma yaf'al. Allah niku mboten dimintai pertanggungjawaban atas apa yang dikerjakannya. Nek kula panjenengan sami dipertanggungjawabkan besok teng akhirat. Allah mboten. Wala ahada yuhasibuhu yarzuqu may yasha'u min duni ayyuhsabu ahad. Dan tidak seorang pun ini. Terus Allah niku sakarepe tidak ada orang yang kemudian napa istilahnya mengevaluasinya. Yang kedua, lah niki sangat penting nih. Allah itu tidak memberi rezeki ala qadri ta'ah. Allah memberi rezeki itu tidak dengan kapasitas ketaatan kita. Mulai ampun gumun. Wong rajin ibadah. Sujute wis akeh. Tapi kok rezeki ini isih kalah kalih tiang sing ora tau sujud. Niki jenengan kita pahami. Jadi sakarepe Gusti Allah maringi rezeki niku salah satu maknanya Allah tidak memberi rezeki yang berupa materi niku sesuai dengan kadar ketaatan kula panjenengan sami. Tapi logikane ngeten. Nek wong kok ora taat wae untuk rezeki napa malih tiyang sing taat. Tapi rezeki niku ada dua makna. Rezeki bermakna fisik, rezeki bermakna non fisik. Allahu nurus samawati wal ard. Allah itu cahaya langit dan bumi. Cahaya nur niku nggih gadah dua makna. Satu, nur bermakna hissiyah yang bersifat fisik bisa dirasakan oleh semua orang. Kados ini cahaya matahari niku lah saged dipun raosaken sinten mawon. Dirasakan tiang sing ahli ibadah, dirasakan nggih tiang sing ahli maksiat. Padha ahli taat, ahli maksiat niku nggih pikantuk sinar matahari diraosaken secara fisik. Niku rahmatipun Allah. Tapi makna nur yang kedua itu makna maknawiyah. Artosipun cahaya hidayah niki mboten saged diakses kecuali orang-orang yang beriman pikantuk hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Dikados pengaosan ngaten niki namanya nurnya bukan nur, cahayanya bukan cahaya fisik, Pak. Tapi cahaya di hati. Dan ini yang benten. Dan nilai cahaya yang di hati itu tidak sebanding dengan cahaya fisik. Cahaya fisik niku pangapunten nggih kalau cara matahari ngaten nggih. Niku kan sakniki kados ngaten niki mendung, mboten enten cahaya matahari, ketutup. Atau paling banter umpama cahaya mati bersinar siang tapi nanti kan malam hilang. Ya begitu juga nikmat yang bersifat fisik. Nikmat bersifat fisik itu gampang sekali hilang, berubah-ubah. Mulai nyuwun sewu wong biasanya nek seneng terkait dengan hal yang bersifat fisik niku rata-rata nggih jenengan raosaken piyambak usianya itu paling yang ndak panjang. Koyok-koyoke jere wong-wonge koyok-koyoke. Jadi misalnya contoh jenengan pengen sepeda motor anyar. Jenengan saged tumbas sepeda motor anyar. Kira sudah bisa beli sepeda motor baru niku kan Masya Allah oleh senenge gak karuan dikisik mawon. Udan niku malah dilebokno garasi. Wonge pelalah melaku kudanan.
Sing penting sepeda motor yang mboten kudanan. Tapi coba jenengan, kinten-kinten niku bertahan berapa lama? Paling banter niku lho nyun sewu, 3 wulan niku lho. Sekali wulan ini pun biasa. Napa malih kados mobil kula niki sampai plat gurine iki ceblok dek ngene was banjir jalan pangsut niku kula nglewati banyu sakmono gedene niku dadak coplok kula mboten ngerti. Lah sekados ngene wis ora urus kan wis dianggep ala wis ora urus mergo wis suwi gitu. Mobil suwi. Tapi berapa lama sih orang senang dengan yang sifatnya begitu-begitu nyun sewu. Ketoke nggih padha bojo anyar nggih ngaten, Pak. Jenengan tanglet sing lho. Paling banter lho seneng ya kados dene nyun sewu buat nganten iki ngaten to nggih. Koyok oh. Jadi nikmat dunia nggih ngaten niku nyun sewu. Tapi beda dengan nurul hidayah. Cahaya yang ada di dalam hati niku benten. Mulai nyun sewu niki yang ketiga maknanya napa? La yakhsha. Allah tidak takut akan habis simpanan-simpanan rezekinya. Sebagaimana katanya orang itu takut kehabisan untuk menyalurkan yang dia miliki. Lha kados sakniki minyak goreng langka. Niku persediaan stok habis ya pemerintah bingung. Oh, nek guyonan nggih Pak jenengan ate guyonan zaman corona kejek Alpha, jenis Alpha niku kan jenis Alpha yang langka itu masker. No dindi masker entek kabeh. Giliran varian corona Delta sing langka napa oksigen. Sakniki variane Omikron sing langka minyak goreng. Ora enek hubungane padahal. Wong Indonesia niku kula senenge wong Indonesia lho. Apa iso dadi guyon, Pak? Senajan mbok angel kaya iso dadi guyon. Lah niku bikin aneh kanca kula nggih ngaten. Info beli minyak goreng. Terus kula WA, tuku online lho ana aku ngono. Dendi to kate sak karton iso. Iso winginane kancaku tuku sak karton ya regane standar. Lah kowe pentuku pirang karton? 10. Lah kowe iki nimbun apa tuku pe ngombe minyak goreng aku. Apa ngombe apa nggo 10 karton. Dadak pas kula cek niku tokone terus kanca wis tutup toko online nih. Insyaallah. Nah, niki nyun sewu. Jadi Allah enggak pernah takut. Karena enggak ada yang habis dari Allah. Diberikan oleh hambanya sebanyak mungkin itu sakarepe Gusti Allah. Niku artinya Allah tidak pernah takut simpanan yang dimilikinya itu akan habis. Sing nomor sekawan. Ahyanan al-abdu la ya'lamu min aina ya'ti rizq. Kadang-kadang hamba itu tidak tahu dari mana datangnya rezeki. Karena kadang-kadang yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Dados arti sakarepe Gusti Allah mene rezeki itu artinya kadang-kadang orang tidak tahu dari mana datangnya rezeki. Mulanya ada istilah rezeki itu lebih baik dibandingkan diri kita. Kita tidak tahu di mana rezeki, tapi rezeki tahu di mana kita. Mulanya kadang-kadang nyun sewu enten tiyang sing usaha napa mawon gagal. Wis meh putus asa dilalah pancene kersane Gusti Allah, malah kemudian usaha A gagal, usaha B gagal, usaha C gagal, usaha D gagal. Lah kok dilalah subhanallah ternyata dapat di usaha F. Wis penyerah. Karena enggak tahu rezeki itu di mana. Niku sak karepe Gusti Allah. Terus niki yarzuqu mayyasha, Allah memberi rezeki sak karepe itu kadang-kadang hamba itu enggak ngerti di mana rezeki itu sesungguhnya. Niki yang berkaitan dengan fisik loh, berkaitan dengan fisik. Lah yang kemudian kelima, annallaha ta'ala yarzuqu min ghairi hisab ayyatiyar rizqa min ghairi subulil ma'rufah. Nah niki
Allah memberi rezeki tanpa diduga-duga, mendatangkan rezeki dari jalan-jalan yang tidak biasa, yang biasa kita kenal. Min ghairis subulil ma'rufah. Dari dalane Allah maring rezeki, kadang-kadang itu mboten populer. Misale tiang niku kan ngagem sunatullah, nyun sewu kagem sunatullah ning ngaten, misale ape usaha, modale sakmene, carane usaha ngene, panggoke kuwi kudu strategis kaya ngene, engko hasilnya sakmene. Niku sunatullah. Allah enggak merubahnya. Tapi Allah ingin menyampaikan, kuwi ngono ikhtiarmu. Sebab tapi eling ngono di atas sebab-sebab itu kuwi sing gawe ki aku sebab-sebab kuwi. Allah di atas sebab-sebab itu. Allah di atas ikhtiar itu. Sing biasane mbok kenal carane ngene, kadang-kadang Allah itu memberikan rezeki dari jalan yang tidak kemudian kita anggap itu lazim. Contoh, terus kalau panjenengan mau surat Ali Imran, Ibunda Maryam alaihissalam niku kan berada di mihrab. Mihrabnya tempat untuk ibadah itu. Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihraba wajada indaha rizqa. Setiap kali Nabi Zakaria masuk di mihrab itu mendapatkan ada rezeki. Menurut ulama, kata kullama setiap kali itu diartikan Nabi Zakaria itu sering kali mendapatkan rezeki yang ada di mihrab itu. Bukan hanya sekali. Makanya setiap kali masuk, loh kok enak rezeki. Setiap kali masuk, loh kok enak rezeki. Setiap kali masuk, loh kok enak rezeki. Sehingga kemudian membuat heran. Keranten menurut beberapa ulama, mihrab niki ditutup, Pak. Mihrab kados ngaten niki ditutup. Enten pintunya. Dan Nabi Zakaria itu ngawasi Ibunda Maryam. Wong wedok. Tidak ada orang yang masuk ke situ. Sehingga dia kemudian heran, anna laki hada. Kuwi entuk tekon ndi rezeki iki? Qalat huwa min indillah. Innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab. Dijawab oleh Ibunda Maryam, itu dari Allah. Allah memberi rezeki sakarepe Gusti Allah tanpa diduga-duga. Nah, terus ada kalanya orang itu diberi rezeki tanpa dia sesuatu yang tidak lazim. Nah, ini sebenarnya supados kula panjenengan sami niki pangapunten emut eling bilih yang di atas sebab itu adalah Allah. Oke, secara umum wong nandur pari nek pupuke apik hasile apik. Lan ngeten hukum sebab akibatnya. Tanai gembur, subur, parine sae. Nyun sewu, tapi tiang niku sering kali nyun sewu malah justru melihat sebab ini menjadi faktor utamanya. Padahal sing ngodot umpama pari, sing ngodot pari niku Gusti Allah. Dados sunatullahnya jenengan lakukan, tapi ampun supe. Iki modot apa ora, iki kasil apa mboten, itu kehendak Allah Subhanahu wa taala. Sunatullahnya al-jawarih tataharrak wal qulubu tatawakkal. Anggota badan niki bergerak, tapi hati ini bertawakal kepada Allah. Ngaten, Pak. Nah, wong sing salah. Nek gak nganggo pupuk iki, ra iso ra ngarah parine apik. Kan sering kadang-kadang gitu. Nyun sewu. Padahal sesungguhnya pupuk niku namung sarana. Tetapi sesungguhnya yang memberikan hasil baik adalah Allah Subhanahu wa taala. Makanya nyun sewu, Nabi Zakaria sampai berkaca kepada Ibunda Maryam. Akhirnya berdoa beliau meminta kepada Allah supaya diberi keturunan. Yusmone sudah sepuh.
secara hukum sunatullahnya boten mungkin gadah putra malih. Tapi malaikat kemudian fanadatul malaikatu wa huwa qaimu yusalli fil mihrabi annallahu yubasyyiruka bi Yahya. Jadi ketika posisinya sedang di mihrab, malaikat memanggilnya menyampaikan Allah memberikan kamu seorang putra bernama Yahya. Kaget Nabi Zakaria. Jadi kata ulama, Nabi Zakaria itu ketika mendapatkan ibunda Maryam itu menjawab ini dari Allah, Allah memberi rezeki sak karepe, itu dia mengambil pelajaran. Nek ngono aku tak njaluk Gusti Allah. Wong sak karepe Gusti Allah. Senajan aku dihukumi nek cara menungso ora mungkin duwe anak. Lho enten Pak Nyun Sewu. 11 tahun kadang dianggap sudah tidak memungkin punya putra. Tapi jenenge namanya rezeki itu min ghairi la yahtasib, kadang-kadang tanpa diduga-duga. Sakar Gusti Allah. Akhirnya dikasih kabar kamu akan punya anak namanya Yahya. Gumun. Loh kok sakit? Lah Allah itu sekehendaknya yaf'alu ma yasha. Nglakoni apa sakarepe Gusti Allah. Dijawab disampaikan kepada Nabi Zakaria. Wong nek pengen ngomong dadi kok kun fayakun jadi kok. Nah, ini subhanallah. Makanya ini ketika Allah itu latif di sini tadi Allah itu lembut sekali, latifun bi ibadihi terhadap hamba-hambanya. Satu tadi berkaitan dengan dosa-dosa kita. Yang kedua berkaitan dengan rezeki di mana Allah itu memberi sekehendaknya. Makanya ini kula ulang-ulang. Nek jenengan maknane Allah niku sakarepe paring rezeki, ampun hasud iri dengan rezeki yang diberikan Allah kepada orang lain. Niki kula ulang-ulangi bukan untuk panjenengan tapi teng awak kula. Delok wong entuk rezeki alhamdulillah, masya Allah la quwata illa billah. Delok wong entuk rezeki undian oleh mobil, alhamdulillah, masya Allah la quwata illa billah. Sakit apa mboten ngeten? Tanggane jenengan pet dadak entuk rezeki undian mobil. Nek jenengan kok sakit ngomong alhamdulillah ya Allah tanggoku entuk mobil. Jenengan itu berarti ngamal yarzuku mayasa. Tapi nek tanggane jenengan entuk undian mobil terus jenengan adem panas, gak iso turu. Wes, iki tanda-tanda jenengan mboten ngimani yarzuku mayasa. Jadi indikatornya gampil pokoknya. Untuk melihat tuh indikatornya gampang. Pokoknya angger wong liya entuk rezeki kok jenengan atine bunga, berarti jenengan mengamalkan Allah memberi rezeki sekehendaknya. Tapi nek jenengan kok lihat orang lain dapat rezeki kok ati panjenengan panas, ora rido, berarti jenengan boten mengamalkan nek Gusti Allah niku paring rezeki sak karepe. Nah kinten ngapunten, kinten rata-rata wong niku seneng nek delok wong liya seneng, napa senep nek delok wong liya seneng. Pancen menungso nggih subhanallah, insyaallah. Makanya ngapunten di sini kalau akan menjelaskan. Nah, memberi rezeki yang dikehendaki saking lembutnya yang nomor 3 nopo? Allah memberi rezeki yang halal itu lebih banyak dibandingkan rezeki yang haram, dalam tanda kutip rezeki. Karena rezeki itu maknanya sesuatu yang bisa dimanfaatkan. Sing halal luweh akeh tinimbang sing haram. Niki air ini bisa jadi seperti teh, kopi, napa malih Pak? Jahe, opo wae. Sing halal niku kathah. Bahkan sing halal niku regane luwih murah. Sing haram niku mek sithik. Tapi aneh nggih. Menungso ki malah sing digoleki sing haram. Ya mulai whisky kan yo regane larang, Pak. Minimal winginane sing cerita kula iku nek paling
Paling murah standar biasa 250.000. Lha niku dienggo mek cuma mabuk tok. Sampai regane kan enten sing masyaallah puluhan juta, Pak. Puluhan juta sing. Kula ndelok teng botol-botol ning bandara ngaten niku. Oh kok ngene iki apik-apik regane kok ya larang-larang. Mboten kula ombe lho nggih, mboten kula takon ndelok tok lho nggih. Masyaallah, tibake wong ki aneh kula ngene. Sing larang tambah digoleki padahal haram, sing halal sing murah malah mboten. Niku sifat menungso. Contoh mangten. Wong nikah niku lah halal murah to. Lho kok saged ngaten? Lho nggih murah lho asline. Wong Kanjeng Nabi naming aulim walau bisyatin. Yo adakno walimah senajan kuwi mbeleh wedhus. Nek ora duwe wedhus yo pitik ngaten mawon. Pitik siji mboten napa-napa, dibeleh terus yang penting itu anten ishar. Akad nikah nek sing teng sakniki teng KUA, gelem teng KUA kan gratis. Proses syukuran ngaten syukuran sak omah lah. Lah Pak niki kan enten sunah kan untuk memberitahukan orang banyak supaya kemudian orang tahu kalau ada nikah. Dan yang orang iso ya rapopo umum nang masjid ngono wis. Lah sakniki pengumuman masjid iki mek innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia, jajal sakniki to diganti. Pengumuman nikah. Kolo-kolo ngaten lho. Lah mboten gadah kemampuan tinimbang israf. Israf niku berlebihan. Apa yang kata ulama berlebihan? Berlebihan itu antara pemasukan dengan pengeluaran itu tidak sebanding. Duwe gaji 1 juta. Tapi blonjone sak benulan 5 juta. Ngene iki wakeh lho, Pak. Niku jenenge israf, berlebihan. Yo sak madya, urip niku sing penake sak madya. Nek saged niku mboten usah kathah cicilan lah. Soalnya nek kathah cicilan urip biasanya pecicilan, Pak. Mboten usah kathah cicilan. Sing sak madya sak mate. Sing sak duwene iku kula nek diajari kalih bapak kula niku ngaten. Aku wis tau ngrasakno dadi wong ki duwe cicilan akeh. Nek ning putra-putrane sampeyan ning urip sak madya sak kuatmu wae. Nek duwe nek ra duwe ya wis. Lah niku teruse ibu biyen gadah mbah iki dinasihati buyute. Tuku sawah terus. Lah kowe urip kok nggudak jaran degar. Lah kowe urip kok nggudak jaran degar. Ada sing ngaten niku ditularno teng ngene putune teng buyute. Kula pikir-pikir iya lah. Tapi pangapunten nggih, senaosa utang niku mboten haram lho nggih. Utang niku mboten haram. Sing wajib bayar. Cuma saiki akeh wong utang ra gelem bayar. Wis niki rata-rata mbuh piye kok iso nglali itu piye to. Di awal pertama nyun sewu ngapunten sepindah silaturahim. Nomor kalih cerita intine utang. Bareng utang ngaten niku sing gumun niku sing aneh. Niki aneh malih israf wong menungso niku. Utange tasik kathah tapi seneng ngebosi wong liya. Lha kuwi mboten tepak. Yo bayar utang sik sing wajib niku. Wong wayahe dereng ngebosi ampun ngebosi. Sepurane ya utangku jek akeh ngoten mawon. Mbok menawa tambah disauri. Kenapa ngaten? Dan nikah niku mawon rezeki Allah tuh saking lembut rezeki itu lebih banyak yang halal. Pangapunten Pak nyun sewu, jenengan kan nate pireng to nggih. Aneh to. Wong wedok kok regane 80 juta. Enek sing 100 juta. Bareng haram Pak niku. Haram. Dadi tuku panggoke ning hotel. Hotele tok iki lho suwengi 1 juta. Suwengi jenengan mek ngene tok terus bayari sing wedok ku 80 juta. Aku lho mikir, wong iki kadang-kadang apa sampel ya mikire piye. Kulo kadang-kadang lu mikir mboten tok. Terus kula waos-waos, kenapa
orang kok bisa melakukan seperti itu? Orang kaya rata-rata yang punya kemampuan keuangan besar kok rela mengeluarkan uang besar. Bahkan dengan bangganya bercerita kepada temannya, aku dek bengi turu mbek engkuile tak bayar 15 juta. Ternyata saya baca dari unsur psikologis, orang niku ingin diakui eksistensinya, tapi keliru dia dengan jalan yang keliru. Makanya Gusti Allah nih sing halal ki sakjane akeh, tapi sing haram malah justru digoleki. Masya Allah. Padahal Allah itu sudah latif, sangat halus sekali, sangat penyayang sekali, memberi rezeki sekehendaknya. Nah, niki berkaitan dengan rezeki lain yang tidak kita sukai, Pak. Nah, kalau sudah haram nyun sewu, kalau sudah ini saya bicara dulu yang haram. Dalam sebuah hadisnya, kan kita diperintahkan untuk makan semua yang halal-halal. Kalau sudah masuk sesuatu yang haram, makanannya, bajunya, malbasuhu, mat'amuhu, makanannya, masyrobuhu, minumannya, semua yang masuk haram, kata Rasulullah, anna yustajabu lahu, mbok tangane iki ditengadahkan nyuwun kalih Gusti Allah, DP seperti apa ndak akan bisa diterima oleh Allah. Gimana mau diijabahi kalau semuanya itu yang dia masukkan niku haram? Coro radar anten niku mboten nyambung tenggene Gusti Allah. Jadi hati niku kan ngaten, hati niku manah niku satu kali maksiat niku titik hitam. Maksiatnya gede, titik hitamnya nggih ageng. Lah nek misale wakeh kemaksiatnya besar, nggih ireng, peteng ati niki. Nek peteng niku persis jenengan nek nyun sewu di depan cermin kemudian bercermin, ngoco, ngilo, nek cermine niku kok burem. Niku kula panjenengan sami mboten saged ketinggal. Karena cahaya mataharinya tidak bisa terserap. Seperti cahaya hati nggih ngaten niku. Tapi kalau bersih panjenengan saged ngoco jelas. Makanya maksiatan itu kenapa kemudian memutus anten kita dengan Allah dan tidak mungkin diijabahi doanya ya karena itu. Tapi ada nikmat-nikmat. Allah itu latifnya, maha lembutnya, rahmatnya. Makanya bulan Rajab itu rahmatnya Allah. Rok jimba, terus Syekh Abdul Qadir Jilani, rok itu artinya rahmatnya Allah. Niki bahwa musibah sesungguhnya itu adalah nikmatnya Allah, rahmatnya Allah. Itu saking lembutnya Gusti Allah. Kalau dalam kitabnya Syekh Abu Thalib Al-Makki, kitab Qutil Qulub fi Muamalatil Mahbub, rahimahullah ta'ala, nafa'anallahu bihi wa bi ulumi fid dharaini, semoga Allah memberikan rahmatnya kepada Syekh Abu Thalib Al-Makki. Kata beliau, Pak, jadi kalau musibah itu di dunia itu punya 5 hal sebagai sebuah bentuk nikmat sesungguhnya. Ini saking rahmatnya, Pak. Yang pertama, musibah itu terjadi bukan di agama, tapi terjadi di dunia. Maksudnya apa? Kalau musibah itu terjadi di agama kita, maksudnya kak panjenengan nyun sewu ngapunten. Naudzubillah sama naudzubillah. Terkait dengan ketaatan kita kepada Allah kok kemudian tidak sholat, tidak puasa, Ramadan ora poso, niku musibah di dalam agama. Tapi panjenengan tasik sholat, di dunia ini tasik kemudian berpuasa, niku nikmat yang tidak bisa dihitung, Pak. Kalau musibahnya hanya berkaitan dengan fisik kita di dunia, bukan masalah. Sepanjang tidak musibah di agama, sepanjang jenengan tasik taat kepada Allah, sepanjang jenengan tasik berdiri sholat, sepanjang lisan ini masih melafadzkan asma'nya Allah, itu jauh lebih besar nikmatnya dibandingkan musibah yang di dunia. Maka kata beliau,
Ketika musibah itu tidak terjadi di agama, musibah terjadi di agama ini nglakoni maksiat juga seperti itu, maka bersyukurlah bahwa itu hanya musibah di dunia. Kekurangan harta misalkan, kok kita belum mendapatkan solusi, bertahan, bersabar, tapi panjenengan tasik kemudian taat terhadap Allah, pangapunten nyun sewu, kok boten sampai bergeser akidah panjenengan, bahkan murtad, niku berarti panjenengan dapat nikmat yang luar biasa besarnya. Karena kalau niku ngerti piyambak, ya Allah ya Rabbi, pokoknya faktor ekonomi iso ngerubah akidah, Bu, saged ngerubah iman. Sing maune Islam dadi mboten Islam niku goro-goro sembako. Allahu Akbar. Nah, terus niku termasuk bagian dari nikmatnya Allah. Musibah di dalam agama, kata Syekh Abu Thalib Al-Makki, lebih besar dibandingkan musibah di dunia. Oh jelas. Pangapunten, kalau di dalam ayat Al-Qur'an, naudzubillah nggih, kalau musibahnya besok di akhirat, naudzubillah, satu hari dunia itu beda satu hari di hari kiamat atau di akhirat. Kalau satu hari besok di hari kiamat, bukan di dunia atau hari akhirat, itu sama dengan 50.000 tahun. Sedina niku padha mbek 50.000 tahun. Makanya tengene hadis, tiang niku ngenteni diputuskan dia itu, catatan amalnya ditimbang terus diputuskan, berdiri di hadapan Allah, seluruh manusia dari pertama sampai akhir itu 40 tahun. Jenengan ngadeg niku 40 tahun. Lah satu harinya kalau dari akhir sama dengan 50.000. Niku padha mbek pirang atus juta. Hitungan jenengan boh akeh lara iso ngitung lho. Masya Allah. Jadi betapa ketika musibah di dunia niku kecil sesungguhnya dibandingkan musibah besok di akhirat. Jadi bersyukur sekali, alhamdulillah kok cek kena musibah ning dunya. Napa malih ketika terkena musibah di dunia, kata Syekh Abu Thalib Al-Makki, satu bisa menjadi derajat tingkatan di hadapan Allah naik satu derajat. Kaya dene wong entuk musibah ki gawe ondo. Musibah datang ondo, musibah datang ondo, musibah datang ondo. Besar musibah ondone ya tambah kuat, tambah dhuwur. Derajat jenengan semakin tinggi di hadapan Allah sepanjang kemudian kita bisa bersabar. Tapi nggih nek saged ampun pikantuk musibah, gak akeh wong ki sing kuat sabar. Makanya kalau ternyata dapat musibah, ya kita terima, itu bagian dari qada dan qadar Allah. Ndongone nggih ngaten, nek iso nggih dijauhkan dari musibah. Ndongone ngaten, karena tidak semua orang mampu, nggih termasuk awak kula. Mboten mungkin, mboten mesti kula saged sabar kados dene derek kula tabrakan teng Madiun. Estri Bu. Tabrakan niku pangapunten nggih. Drijine niku ilang telu. Kantun kalih. Terus posisi kakinya niku coklek. Lho ngono lho, mboten enten sing nulungi, wedi wonge. Dicerita niku sampai dienjerit kok kongkon nulungi. Jadi subhanallah, sakniki niku nggih jarine kantun kalih ngeten iki. Terus karena sini harus dipotong nggih. Jadi nek ndamel sendal niku pesen sing sisih tengen niku luwih dhuwur tinimbang sing sisih ini. Kan supados jalannya itu bisa ini. Ngaten niku nggih. Ikhlasnya luar biasa. Nggih sabar kula ya Allah, nek kuwi sing kena aku ki apa ya iso sabar kados ngaten niku. Luar biasa. Jadi pangapunten, kadang-kadang musibah belum tentu kemudian kita itu kuat. Ya, kita berdoanya dihindarkan dari musibah. Tapi jika kemudian itu menimpa diri kita, maka ketahuilah Allah itu latif, maha lembut, maha penyayang.
Karena itu bagian dari derajat naiknya diri kita di hadapan Allah. Yang ketiga kata Syekh Abu Thalib Al-Maki, musibah itu sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kemudian ada yang ditetapkan, ada yang karena diri kita. Kelakuannya awake dhewe sehingga kita terkena musibah. Kata Syekh Mutawalli Sa'rawi, itu juga merupakan rahmat. Lho kok saged, Syekh? Soalnya awakmu ngerti nek kuwi kesalahanmu. Mergo kesalahanmu, awakmu ora nyalahno wong liya. Mergo kesalahanmu, awakmu iso introspeksi diri, iku ya rahmat. Dadi ora enek musibah sing gak rahmat, terus ngoten. Tapi yang kedua, kalau itu datang dari Allah, maka ketahuilah bahwa itu sudah tertulis. Bahwa itu sudah bagian dari takdirmu. Tinggal kemudian kita menerima takdir kita itu. Hati urip itu subhanallah nek dipikir-pikir. Para ulama merumuskannya itu dari ayat-ayat Al-Qur'an. Niku nek gelem nglakoni janjane nggih urip niku ayem. Cuman nggih nafsu, godaan setan niku nggih besar sekali. Nah, musibah niku menjadi nikmat. Kalau yang tadi tingkatan derajat itu tingkatan al-muqarrabun wal muhsinun. Siapakah orang-orang muqarrabun yang dekat dengan Allah? Kalau di dalam surat Al-Waqiah, as-sabiqun as-sabiqun ulaika humul muqarrabun. Sebagian ulama ahli tafsir mengatakan yang dimaksud sabiqun as-sabiqun, orang yang bersegera dulu itu ke surga itu adalah para nabi. Tapi sebagian ulama tafsir mengatakan yang dimaksud orang dekat dengan Allah, yang dapat musibah tapi dia derajatnya tinggi, itu orang yang selalu cepat berbuat baik. Hidupnya orientasinya itu kebaikan. Mulane wong Jawa niku nek nasihati ki apik. Aja leren le dadi wong apik. Aja leren le dadi wong apik. Jangan berhenti jadi orang baik. Kaya dene awakmu ki melayi sepeda, sepeda nek rambok welahi ku ya tiba. Dadi welahono terus. Teruslah kemudian mengayuh sepeda. Teruslah menjadi orang yang baik. Jangan berhenti, nek berhenti jatuh. Nah niki as-sabiqun as-sabiqun itu orang yang cepat berbuat. Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannah. Itu cepat sekali. Orientasi hidupnya adalah orientasi kebaikan. Dan orang yang muhsinun, derajat ihsan. Ini sudah pernah saya sampaikan. Tapi yang kedua, Pak, musibah itu menjadi kafarah, penghapus dosa-dosa. Niku nggih rezeki. Bahkan kata Kanjeng Nabi, sampai pun duri yang menusuk di diri kita itu menghapus dosa kita. Jadi setiap musibah yang menimpa seorang muslim maka menjadi penghapus dari dosa-dosa kita. Nikmatnya Allah. Yang ketiga, bahwa musibah itu yang di dunia ta'jilul uqubah fid dunya, kata Syekh Abu Thalib Al-Maki, itu mempercepat hukuman di dunia. Alhamdulillah, Pak, kalau memang itu hukuman disegerakan di dunia, mboten teng akhirat. Bayangkan tadi 50.000 tahun kalau satu hari. Jadi ketika panjenengan pikantuk musibah, kok ini hukuman? Nggih, nikmat dari Allah. Karena disegerakan di dunia, bukan ditangguhkan di akhirat. Tapi ada dua kata ulama, sebagaimana dalam hadis, orang dapat hukuman di dunia dan juga dapat hukuman di akhirat. Siapa itu? Termasuk pangapunten orang yang berbuat zalim dan termasuk orang yang berbuat zina. Kecuali yang bertaubat dua-duanya. Maka berhati-hati, perbuatan zalim itu terhadap sesama, hukukul adami, dia dihukum di dunia, tapi besok juga dihukum di akhirat. Nah, mudah-mudahan kula panjenengan sami bisa kuat istiqomah dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan Rajab ini, bulan yang dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala,
Mudah-mudahan kita diberi usia panjang sampai di bulan suci Ramadan. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo kita tutup kanthi waosan istighfar 3 kali. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihah. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihah. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Sepeda malih. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidayna wa liwalidayna wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna fina ya Allah syaqiyyan wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy